Nyob zoo yom, nyob zoo rau peb cov kwv niam txiv yom, zoo siab hnub no kuv tau tuaj sib ntsib nyob rau hauv daim movie no. Kuv daim video ntawm no kuv yuav los qhia seb yog vim li cas kuv ho muab cov pob kws ntawm no tso rau ntawm no na. Ces peb cov niam txiv peb kuj tsis tau paub meej thiab yog vim li cas thiab yom. Tiam sis ua ntej no kuv yuav los qhia txog lub pob kws no yog peb txawj siv no ces nws yog siv ua tshuaj thiab yom, yog peb tsis txawj siv ces peb siv noj xwb na yom. Tiam sis cov pob kws no kuv yuav qhia kom peb siv cov pob kws ntawm no coj los ua tshuaj na. Ces yog cov ntxhuav pob kws no na yom, cov ntxhuav pob kws no yog peb tsis paub no ces nws yog muab siv pov tseg xwb, tiam sis yog peb paub siv no ces siv coj los ua tshuaj, siv coj los ua tshuaj, zov tshuaj heev li na yom. Ces kuv yuav coj peb mus saib nws tus txiaj ntsig yog zov tshuaj dab tsi na. Cov ntxhuav pob kws ntawm no no ces nws zov tshuaj mob rawm na yom. Mob rawm ces koj siv cov ntxhuav pob kws ntawm no na. Thiab tim dua ib yam cas nqaij thiab ne yom. Koj muab tim dua cov cas nqaij thiab yom. Cov cas nqaij no ces nej yuav, tam sim no qhov no tsis muaj nqaij ces nej yuav tsis nkag siab tiam sis cov nqaij kws peb pheej muab coj los vov tsev ntawm na, yog yam hov na yom. Ces peb yuav cov cas nqaij xwb, peb yuav cov cas nqaij coj los xyaw cov ntxhuav pob kws no na. Cov ntxhuav pob kws ntawm no sib tim ob yam no coj los rhaub haus na yom, ces nws yuav pab tau tus tib neeg mob rawm ntawd, lub rawm ntawd rau muaj zog tog thiab yuav pab tau tus tib neeg kws mob lub rawm ntawd zoo na yom. Ces nej nco ntsoov hais tias yam no yuav tim rau yam cas nqaij ntawd thiab na yom. Ces ob yam no sib tim ua ke na ces nws yuav muaj zog li na yom. Ces kuv yuav los qhia txog peb txog tus tshuaj ntawm no li no xwb ne yom. Yog nej leej twg ho paub tias nws zoo tshuaj dab tsi thiab nws tim dua yam dab tsi es zoo no ces nej ho los qhia peb, peb sib tsoo kawm kom peb paub meej hais tias nws zoo dab tsi dab tsi thiab yom. Ces raws li kuv paub no ces kuv tsuas yog paub muab ob yam no sib tim ces zov tshuaj no xwb ne yom. Ces kuv coj peb los kawm txog cov ntxhuav pob kws thiab cov cas nqaij li no xwb. Thov kom peb cov kwv niam txiv nej ho los ntsib, yog nej ntsib tej yam li no no ces nej ho los muab ob yam no coj los sim saib puas zoo los tsis zoo thiab. Ces kuv coj peb tuaj sib ntsib li no xwb yom, ces peb cov kwv niam txiv peb thov kom peb yav tom ntej no peb ntsib kev noj qab nyob zoo yom, peb mam sib ntsib dua.